Meic gayna ta gaymei lauthuan gayna bam gay khang e twna heikumna lwm gay e. Ai ni gayna bam bam e, Ravguangc tuang zauzian paan khou ruina. Kumna sei hei kanakmei tang mi tuang Facebook khou Ravguangc tuang latkaeng hei share swlou da kho twna kumna live hei thana bam bammei tuang e. Sei hei nduina kha ai ruina mi tuang live khou lung kabiuna bam bammei nunc, zaengsina bam bammei nunc, zaengsimei ariu lena move on sw ngam makna bam bammei nunc khang heikumna Ravguangc tuang latkaeng khou ruina gaychamv sa khatni katiuloumei tuang hei heikumna salou, katiuloumei tuang latkaeng hei salou ni e twna kumna mi tuang live hei thana bam bammei tuang e. Nang tuang panty khou zaengsimei naina bammei thei, zakmei naina bam bammei thei, mi khou tu rui move on sw ngam makna bam bammei thei, mak ge thei nang tuang kaikhunc, nang rui nzianmei nunc thei ntamna lungc tam lena bam bammei khou ruina nang zaengsina move on sw dat ngam makna bam bammei nai e tw e thei, mi tuang video hei, mi tuang live thei nang khang ruina tiipatmei tuang e twna salou nimei tuang the. Maybe nang tuang panty khou tu everything may be going well and smooth. Gayna ramh guayna hei ta bam nuh ta e tiki nang rup nang rianmei, nang tuang kaikhunhmei thei ntam lena, lungc tam lena, ringc tam lena zaengsimei naina, mi tuang zaengsimei khou tu ruina move on sw dat ngam makna bam bammei nai e tw e thei, kindly, kindly mi tuang video link na hei share sw kadailouna pu o. Ravguangc tuang latkaeng khou ruina kaniw khang healing neihlamei swmloumei tei mphang kan dio twna kumna salou nimei tuang the. Kumna Bible rui sa khwan e, Weep with those who weep twna sa e. Kapmei nunc le twna kap nchamlou o. Zaengsimei nunc le twna zaengsi nchamlou o twna sa e. So nang tuang panty khou zaengsimei ariu makna bam bam sini na, thei ntammei, ringc ntammei ariu makna bam bam sini na, nangniw ruina thaymei, nangniw pammei, nangniw tuang kaikhunhmei, heikumna mi kumhmei panty khou ariuna lungc a bam bammei, move on sw dat ngam makna bam bammei nai e tw e thei, share sw kadailou o twna request lou nimei tuang the. First Samuel chapter 16 tuang verse 1 khou ruina 4 phau ta heikumna pa lena aniu makum cham zau khou, English tuang Bible khou kumna palou ni the. Then the Lord said to Samuel, Ringhpouc ruina Samuel khou sa the, How long will you grieve over Saul? Nang asan Saul khang ruina nang zaengsina, huayna, kapna bam bam ni hena cho? Since I have rejected him from being king over Israel. Israelmei tuang guangc swna bam bammei khou ruina Saul ti hei ai ruina reject swlou kan the. Mi khou tei nang asan, nang lung kabiuna, nang zaengsina, nang kabam ni hena cho twna Ravguangc ruina muhzwng Samuel khou tei samei tuang e. Fill your horn with oil and go, I will send you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided for myself a king among his sons. Nang tuang thau han kau tei sin tho, thau lailou tho. Kalam kiu thu ai ruina nang ta ndiulou puni the Bethlehem thang. Bethlehem khou Jesse twna kawmeipu na ruina pualoumei na nunc khou ai ruina Israelmei tuang guangc khang kapahlou tangna bam bam the twna muhzwng Samuel khou Ringhpouc ruina sa khwan e. Verse 2. And Samuel said, muhzwng Samuel rui sa the, How can I go? Ai akumhna tat nina cho? If Saul hears it, he will kill me. And the Lord said, Take a heifer with you and say, I have come to sacrifice to the Lord. Samuel hei kamei muhzwng akhat swna bam khwan sinina kakhou pingmei hei nai khwan e. Ravguangc ruina kati hei, mi hei taan o twna sapui ganv khou, ngam pari rimeipu tuang latkaeng ti hei suanmei maansei akhat rui piuna tat patnimei ganv khou pingmei azuh nai e. Samuel ni mei tei experience sw e. Kumna mi tei experience swmei ganv khou ai ping e. Ai tatna bam bammei tuang chaengluan khou Saul ruina thay pat e thei, ata swluai puni e twna Samuel ruina sa khwan e. Kummei ganv khou Ringhpouc ruina sa khwan e. Guaylouna, guay nailouna nang zay tho, kumlana Poubauhmei khang, Ringhpouc khang khaeng khang guang tuang de twna nang sa tio twna Ringhpouc rui nchamlou khwan e. Verse 4. Verse 3, And I will show you what you shall do. Nang mi tei tang pumei ganv khou, Bethlehem khou guang pumei ganv khou, nang tabui taanv nina cho twna ai ruina dinclou puni e. And you shall anoint for me him whom I declare to you. Ai ruina kapaloumei guangc ta kiu nang ruina akhang thau teilou nina the, twna samei tuang e. Verse 4, Samuel did what the Lord commanded him and came to Bethlehem. This is why I love about Samuel. Samuel tuang pary hei, tabui zaeng khou ruina akhang pagay tuang. Samuel twmeipu tei tabui zaeng khou ruina ai kahaw tuang. Kakhou zaengsimei nai bam sini, kamei pingmei naina bam khwan sini, Ravguangc tuang khwan hei kamei sumei na ra bammei, he did, he obeyed, he do the word. Ravguangc tuang lat ta kamei piuna Bethlehem khou kamei guang khwan the, twna sa khwan e. Nzianmei thiu, Samuel twmeipu tuang pary khou aniu kakhan zauc khou, Samuel twmeipu hei thow cho, kamei hei Israel tuang muhzwng swna bam bam khwan e. Ravguangc tuang khwan chumeipu sw bam khwan e. Mi na ram mak e. Samuel twmeipu hei kapui tuang thei bammei na bam, Hana twmeipui tuang thei bammei na bam khou ruina lungc guangmei na e Samuel hei. Kati hei zei thuna sinina, kapui bunglungc khou mpouhlou mak khou rui, damclou mak khou ruina, kapui ruina Ravguangc khang twna consecrate swloumei, dedicate swloumei, kat paloumei na akhat sw bam khwan e Samuel hei. Samuel chapter 3 khou tani aniu rui zauc kai e tw e thei, chapter 3 tuang verse 19, Samuel grew, Samuel tei daic thau the, and the Lord was with him. Ringhpouc ruina Samuel ta nduaklou khwan e, and let none of his words falls to the ground. Samuel rui sa patmei tuang latkaeng kaguay tei Ringhpouc ruina kazauhlou tan tan khwan e. Samuel tuang lat akhatna sini tii suailou mak khwan e, twna mi tuang Bible khou record sw e. Samuel twmeipu ruina zaat khang kamei ruina prophecy sw patmei ganv khou the nation trembled. Zaat tei ping khwan e. Kalam thu kamei rui saloumei tuang lat hei guang tang rap ramna bam tipui zaeng khou rui, kamei rui huayney patmei ganv khou Ringhpouc rui chulou bam tipui zaeng khou ruina, kati hei maansei guay rui ping lana chakhwang sw lana bam bam khwan e. He has such high reputation. Hei na ram mak e, aniu ruina chapter 16 tuang verse 4 khou tei pa sw kai e tw ta, the elders of the city came to meet him, trembling, and say, "Do you come peaceably?" Gandai nunc ruina kamei Bethlehem khou guangpui ganv khou guang ariuna, pingna kadunna guang sa khwan e twna sa e. Nang chuzaenghmei phungna guang tuang dei cho twna pana than khwan e twna sa e. Wow, Samuel. Muhzwng nunc pang ta aniu ruina rating swna, out of 1 khou ruina 10 phau aniu rui rate sw bam khou tw e tha, I give him such a high ratings. Samuel khang mpeyna kha ai heikumna rate gayna tii ni e. Buizaeng khou rui Samuel kumna ringh khou ni kamei ruina ravmun dinclou e. Mi na ram mak kamei thei kanmei tang nganvna kamei thau lana ravmun dinclou khwan e, prophecy swlou khwan e. Samuel, Ravguangc ruina kazauhloumei, lamluailoumei, charynna piuloumei muhzwng e twna kum salou nimei tuang e. Kum e tiki mi tuang chapter 16 tuang verse 1 khou Ringhpouc rui Samuel daeng khou guangna sa khwan e. Samuel, nang asan zaengsina, kapna, Saul khang rui huayna nang bam ni di hei na cho? Israelmei tuang guangc khou ruina ai ruina kati hei reject sw kanmei khou twna Ravguangc rui than khwan e. Si, Mi tuang verse 1, 2 hei, it is a private conversation. Ravguangc le katuang muhzwng kanei kak khou nkamh kamhna kha alam bammei tuang conversation de mi hei. Mi nungc tei, mi ganv khou tei maansei baihmei rui mi tuang conversation hei thay mak e. Bumaengh Nthanmei paan khou na ruina aniu khang mi tuang latkaeng khou tii hylou lana, asei patowna kabah thayna bam bammei tuang de. Samuel hei Ravguangc ruina kapahloumei, kadaloumei muhzwng akhat sw bam sinina, kakhou zaengsimei samei hei guanglou khwan e. Nang tuang panty khou ni, atuang panty khou ni, aniu meic guayna tuang panty khou zaengsimei samei hei guangloumei tuang kaganv nai e. Asei nganvna nang khou zaengsimei guanglou mak e tw e thei, you better prepare for the days to come. Zaengsimei ariu punimei tuang tingmik khang ta nang, nang lung chamdanvlou khang kage nai e twna salou ni e. Kalam kiu thu zaengsimei twna samei hei, no one escapes. Ganv khatna rui sinina pakduak ngam mak ge. No one outruns grief. Zaengsimei samei hei ganv khatna sinina lay tat ngam mak ge. Gaanvsaekc ruina kanow kana lungc tampei ganv khou, thei ntampei ganv khou zaengsina bam bam e. Gaanvsaekc ruina ringh ntampei ganv khou, kapui kapu lungc tampei ganv khou, nowpu lungc tampei ganv khou zaengsina bam bam e. Zaengsimei twna samei hei theihmei ariumei tuang kaikhunc nunc na rap mak ge, mi hei ariu bammei hei. Zaengsimei twna samei hei theih nungc tuang tingmik khang na kha reserve swloumei tuang rap mak ge mi hei. Zaengsimei twna samei hei tabui cho twna ai rui kakhan e. It is a natural human response to loss. Nang rui ramh khat puat kahawmei naina bam bammei ganv khou, mi tuang puat tei nang khou rui amaan ta kanmei ganv khou, nang khou zaengsimei pat e. Natural, emotional response de mi hei. Nang rui nzianna bam bammei relationship, nang tuang boyfriend, girlfriend, nzianna guang tang kan ni the twna bam bammei pui, bam bammei pu tei ntampei ganv khou, you are grieved, nang khou zaengsimei samei pat e. Hei tei tabui cho, it is a natural human emotional response. Maansei tuang zaengsi zaenggay thaymei tuang mei akhat re twmei lianmei tuang de twna ai kumna sa ni e. Maybe thowkumhmei gaanvsaekc khou rui zaengsimei twna sapui ganv khou, nang ruina business sw khang the twna nang tuang syan invest lou lana, mi tuang business tei guang tang makpui ganv khou, you are grieved, nang khou zaengsimei pat the. Mi tuang zaengsi khou tei lungpuamhmei nganvna kazauh khwan e. Meic nunc ta lungpuamhmei, Ravguangc ta nganvna lungpuamhmei samei nang khou mixed feeling naina guang khwan e. Zaengsimei. Thowkumhmei gaanvsaekc khou ruina taanv khat tat khang the twna karamhpui ganv khou, exam tha khang twna karamhpui ganv khou, guang tang makpui ganv khou, you are grieving over that lost opportunity, grieving over that lost job. Amaanlou kanmei tuang taanv khou tei, nang ta suspense loumei tuang luan khou tei, mi tuang taanv khang tei you are grieving over that opportunity. You are grieving over that door that has been shut right in front of your face. Nang hu khou ruina mbanglou kanmei tuang kaikham khang ta nang zaengsina nang bam bam tu cho? Nang zaengsina bam bammei khou tei, Ravguangc ruina nang bumaengh padik ti mak nga de. Ai ruina sa hei nang zaengsina bammei tu tha, nang bumaengh padik ti mak nga de, lwmmei nsuan tina de twna accuse sw mak ge, nzianmei thiu. Mi guay hei ai bizaeng khou rui sa kai bam di tuang cho? Maansei ti hei Ravguangc rui damcloumei ganv khou, He created us in such a way that Aniu hei emotional beings, zaengsi zaenggay thaymei nunc swna lungc bam kandiu o twna Ravguangc ruina kasiamhloumei mei nunc sw tibi zaeng khou rui zaengsina bam bammei tuang e. Kumna nang zaengsi bammei tei ringhpouc rui against sw mak ge. Ai rui ni condemn sw mak ge, accuse sw mak ge, lwmmei swan twna re twna sa tuang hamh mak ge. Nzianmei thiu, nang zaengsina bam bammei tei Ravguangc ruina kasiamhlou tin the. Mi kumna lungc thay khang. Kummei tiki, nang tuang zaengsi khou tei, how long will you grieve? Nang asan kapna, nang zaengsina, mi khou tei rui move on sw ngam makna nang lungc bam nina cho? Nang ta galouna tat kanmei gaanv khang tei nang asan huayna kapna lungc bam nina cho? Nang ta galouna tat kanmei boyfriend, girlfriend khang tei nang asan, nang zaengsina kapna bam bam nina cho? Nang rui amaanlou kamei tuang syan bam khou tei nang asan, nang zaengsina, nang lungpuam lana nang bam bam ni dina cho twna thanlou ni e. Mi kumna than bammei tuang de, 1 Samuel 16 verse 1 khou, Samuel, how long will you grieve? How long will you mourn over Saul, which I have rejected from being kings over Israel? Israelmei tuang guangc swna bam bammei Saul tei katuang guangc bam khou rui ai ruina reject sw kanmei tuang khou, swlou kanmei khou tei nang asan kapna bam bam ni hena cho twna thanmei tuang de. Nang kap bammei tei Ravguangc ruina phut tuang ni ramh mak ge. Kamei kabah thay tei nang kap bammei tei. Kamei rui nang khou emotion, zaengsi zaenggay thay khang twna duanclou tibi zaeng khou rui, designs, created swlou tibi zaeng khou rui, kamei kabah thay tei nang zaengsina bam bammei kaguay ta. Kummei tiki nang asan nang zaengsina bam bam nina cho? Nang na thei kameipu khang tei nang kakhatlouna, nang rana blame sw lana, ai ruina chui ti mak nga the, ai ruina de, kapui kapu atuang suanmei rui de twna, nang na atuang luan khou kakhat lana, nang rana blame sw lana, nang zaengsina bam bammei tei ai kabah thay de tiki, nang asan heikumna nang rana nang ta blame swna, zaengsina lungc bam nina cho twna, ringhpouc ruina than bammei tuang e. Khou hei, how long will you grieve over Saul? Bui san san nang Saul khang nang kap bam nina cho, nang zaengsi bam nina cho twna sa e. Baihmei lat khou sana, ntau thu Samuel, nang tau thu nang zaengsi taanv biu the twna sa bammei tuang e. Mi tuang latkaeng hei thowkumhmei gaanvsaekc khang kage nai rapmei tuang latkaeng bam kan tuang e twna ai ning e. Nang na thei kan the, nang gaanv tam kan the, nang tuang kaikhunc bakna lungc bam the. Nang zaengsi the, nang lung kabiu the, nang khou zakmei, aman makmei, lungpuammei nganvna nang khou nai the. Nang tuang business thei kan the. Nang rui nzian bammei nunc rui nang ta galouna ta kan the. Nang lung khou aman makmei, zaengsimei mpeyna kha naina bam bam e. Mi guay ta ai kabah thay de tiki, ntau thu nang mi kaguay khou ta ruina overcome sw lana, nang tau thu lungc guat dat bam biumei ganv di the twna ringhpouc ruina sa bammei tuang e. Fill your horn with oil and go. I will send you to Jesse the Bethlehemite, for I have provided for myself a king among his sons. Amen. I love that. Nang tuang thau han khou tei, tau thu sin thau tho. Mi tuang thau han khou tei, thau li padiklou tho. Mi tuang thau han tei phungc lana, ai ruina ndiu bampui bam Bethlehem thang nang tat tho. Jesse twmei pu nang phu tow puni. Kana nunc pang khou ai ruina Israelmei tuang guangc khang ai rui kadahlouna bam bam the. Kakhou nang ruina guangna thau teilou tho. I have provided for myself a king. I have provided for myself a king. Guangc khang ai ruina kadahlouna bam bam the, Jesse nac nunc pang khou. Nang tuang past failures, mistakes kaguay khou tei nang zak lana, nang zaeng si lana, nang lungc bam taanv tho, tau tho. Nang khang ai ruina taanv kathanc talouna bam bam the, chamraeng kathanc kasiamhlouna bam the. Nang khang ai rui plans gaymei kasiamhlouna bam bam the. Mi tuang tingmik khang tei nang machutna, lwmna tau thu, taw guat dat tho, twna Ravguangc ruina nang ta ata sana bam bammei tuang the. Nzianmei thiu, Bible khou sa khwan e, there is a time for everything under the sun. Ramh kaguayna khang Ravguangc ruina kaganv twmei hei kasiamhlou khwan e, twna kumna sa e. Zaengsimei ganv nai e, zaeng gaypui ganv nai e, kappui ganv nai e, nuihpui ganv nai e, twna Ecclesiastes chapter 3 khou sa khwan e. For everything there is a season and a time for every matters under heaven. Kandih puinam ruc khou ringhpouc ruina kakum kaganv samei hei kasiamhlou kaklouna bam bammei tuang the. Puanc patpui ganv nai e, theihpui ganv nai e, twna sa e. Verse 2 khou, Ecclesiastes chapter 3 verse 2 khou, a time to be born, puanc patpui ganv nai e, a time to die, thei datpui ganv ni nai e, lingloupui ganv nai e, phuay ganv datpui ganv nai e, swluaipui ganv nai e, tigaylou datpui ganv nai e, a time to break down and a time to build up, swra kei datpui ganv nai e, taanc thau datpui ganv nai e. Maybe nang tuang relationship khou nang rui nzianna bam bammei, nang rui kahawna bam bammei boyfriend, girlfriend, mi tei nang khou ruina thaeng tam ta pui ganv khou, mi tuang relationship tei swbaklou pui ganv khou nang lung khou kabiumei, zaengsimei nang ariu the, nai the. Kummei tiki mi khou tei lungcsuak lana, lungc zung zungna lungc kan khang Ravguangc ruina ningmei ram mak ge. A time to break down, swra datpui ganv nai e, but there is also a time to build up, kasiamh thau datpui ganv, duanc thau datpui ganv ni nai e, twna sa e. Hallelujah. Mi tuang live khou, mi tuang video, mi tuang preaching khou Ravguangc ruina nang khang kachuna bam bammei tuang e twmei tuang nai e tw thei comment khou hylou pu o. Kumna comment tei how datpui ganv khou nangniw khang huayneylouna, pumtan neylouna bam bam puni e. Verse 4 ta ni aniu pa da khou, a time to weep and a time to laugh. Kappui ganv nai e, nuihpui ganv ni nai e. Ravguangc ruina thowkumhmei gaanvsaekc khou heikumna sa bammei tuang the. Nang na theihpui ganv khou tei, nang na, nang khou ruina nang ta galouna takanpui ganv khou tei, nang tuang kaikhunc lungctam kamei ganv khou tei, zaengsipui ganv the, kappui ganv the, ai kabah thay the. Tiki tau thu mi tei tingkum lungc guang dat the. Lungc kanak guang dat the. Kumna tau thu mi tuang zaengsimei khou tw ruina move on sw da biu the. Mi tuang relationship khou tw ruina move on sw da biu the. Nang khang ai ruina chamraeng kasiamhlouna bam bammei khou machutna nang lungc guat dat bam biumei ganv di the. Lungc guat dat bam nuhmei ganv di the. Tiki nang buiswna atau sansan nang zaengsina kapna bam bam dina cho, anapui le, anapu le, twna Ravguangc ruina sei hei kaina than bammei tuang the. Zaengsimei ariu lana, mi tuang zaengsimei khou tw rui move on sw dat ngam mak nga lungc bam e tw thei, mi tuang message hei nzianmei thiu, nang khang rui e, dinc bammei hei. Nang ta Ravguangc rui kadan e. Alung rui ni nang khang kadanmei nai e, twna ai kumna sa towlou nimei tuang e. Jeremiah chapter 29 tuang verse 11 khou heikumna hylou e. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Ai na ruina thay e, nang khang ai rui kasiamloumei tuang raeng tei twna sa e. Nang ta galouna ta kamei boyfriend, girlfriend, ex-boyfriend, ex-girlfriend ruina thay tang mak ge, Ravguangc rui nang khang kasiamlou bammei tuang chamraeng tei. Nang kahak rui nganvna Ravguangc rui nang khang kasiamlou bammei tuang chamraeng ta nang kahak nganvna thay tak mak nga bam nu de. Kalam tu mi khou sa e, I know. Ringhpouc, ai na rui thay e, nang khang ai rui kasiamlou bammei chamraeng hei. Plans for welfare and not for evil. Si khang rap mak ge, gay khang de twna sa e. To give you a futures and a hope. Nang khang ai rui futures tiilou puni. Machutmei naimei, neihlamei naimei. Futures gaymei ai ruina nang khang tiilou puni twna sa tuang e. Nang tuang business thei kanna nang nungaimei na bam tu cho? Nzianmei thiu, God has a better plan for you. Nang rui nzianmei nunc rui nang ta galouna, betray swlouna, nang nungaimei na bam bam tu cho? God has a better plan for you. Nang khang Ravguangc ruina gay ranmei tuang plan kasiamlouna bam bam e. Maybe nang exam tha lena pass sw makna nang nungai makna bam bam tu cho? Nang interview tat lena nang selection phak makna, nang job karam lena, taanv karam lena, mi tuang taanv tei laatow makna nang nungai makna bam bam tu cho? God has a better plan for you. Nang rui thay bam zat zat makmei, nang rui kakhatlou zat zat makmei, gaymei plans Ravguangc rui nang khang kasiamlouna bam bam e twna sa hei salou ni e. First Corinthian, mi tuang video link hei nangniw thowkumhmei, nangniw tuang kaikhunhmei nunc zaengsina nungai makna bam bammei nunc khou share swlouna ro nzianmei thiu. First Corinthians chapter 2 tuang verse 9 khou ni sa e, but it is written, written, hylouna naina bam bam e. What no eyes has seen, nor ears heard, nor the heart of man imagined. Maansei mik rui how zat zat makmei, maansei nuhkuan rui chu zat zat makmei, maansei lungning rui imagine kakhan bam zat zat makmei. What God has prepared for those who love Him, Ringhpouc ruina kata nzianmei nunc khang chamdanvlouna bam bammei nai e twna sa e. Verse 10, these things God has revealed to us through the Spirit, for the Spirit searches everything, even the depths of God. Bumaengh Nthanmei paan ruina aniu khou Ravguangc tuang nthukmei ntheihlouna bam bammei kaguay ta nganvna dinclou e, tiilou e twna sa e. How long will you grieve and mourn over those money that you have lost? Amaan kamei tuang syan khou tei nang asan nang zaeng sina kap bam nina cho? Ai kabah thay de, taanv ranvna taanv guangmei tuang syan tei khudak khou na kha amaan ta kamei ganv khou zaeng simei nai twna the. Kummei tiki nang khang Ravguangc nai e, nang khang Ravguangc nai e, kanlou khang, khalou khang, tigaylou khang, swmlou khang. Ravguangc maek kumna nang asan machutmei maekna zaeng sina nang lung bam nina cho? By this time you should have overcome this grief. Mi tuang zaeng simei kaguay hei tau thu nang overcome sw dat bam biu the. Anapui le, anapu le twna Ravguangc rui sana bam bammei tuang e. Ravguangc tuang suaihiam gayna tiilou kan diu. Zaeng simei ariuna bam bammei kaguayna khou nang ta galouna ta kamei pui khang ta nang asan zaeng sina huayna bam bam nina cho? Kamei ruina nang ta mpatlouna tat ngam de e tw e thei, Nang khou nai bammei tuang memories kaguay kakhou ni nai de. Kumna kamei ruina nang ta mpatlouna kamei move on sw ngam de thei, tat ngam de tu thei, I can also do it. Ai ni ta ngam puni de. Ai tabui swna arana zaengsimei khou bam bam nina cho? Ravguangc nai e, ata nkhavlou khang, ata kanlou khang, ata tigaylou khang, lungning dai pa kho twna mi tuang video khou ruina encourage swlouna bam bammei tuang the. Nzianmei thiu, Ravguangc ruina nang lungning healing sw kan diu. Zaengsimei samei hei lungning tuang purit naina bam bammei twna samei ganv khou, mi hei doctor daeng tat lana, check sw lana, cure sw ngam mak ge. Doctor daeng tat lana, nang khou zaengsi bammei khang pu prescribe swlou o, pu hilou o twna sa ngam mak ge, sa nuh mak ge. Ravguangc na ruina nang lungning ta healing swlou khang de. Nang lungning khou chuzaenghmei tiilou dat khang de. Nang lungning khou ta kamei ganv khou past relationship khou nang rui taanclou kamei tuang paap kaguay khang tei nang kakhan han pui ganv khou, mipu tw rui, mipui tw rui tau thu nang ta mpatlouna ta kan the twna, nang rana nang tuang taanv lam khou kakhan kailouna, nang tuang panty luan khou kakhan kailouna, zaengsina, zakna, nang rana nang ta karaengna bam bammei tuang feelings kaguay tei Ravguangc kabah thay e. Nang asan, nang rana nang ta condemn swna, nang tuang lungning khou guilty feelings naina, zakmei naina, nang asan lungc bam nina cho? Ravguangc khou guang o. Nang tuang paap kaguay ta Calvary Cross khou zuk kailou kamei Poubauhmei Jisu Khrista tuang zay paan rui kuakloumei nang khang nai e. Kham Ravguangc khou guang o. Nang sei chuzaenghmei laa dat nuh de. Kuakloumei laa dat nuh de. Ravguangc tuang zauzian laa dat nuh e. Suaihiam laa dat nuh e. His grace is sufficient. Katuang zauzian hei biu the. Biuna nai e nang tuang panty kasiamh thau dat khang. Biuna nai e Ravguangc tuang zauzian nang khang. Nang ta zakmei khou rui redeem sw patlou dat khang twna mi tuang video khou rui salou nimei tuang the. Praise the Lord. Thowkumhmei zaengsina bam bammei nunc khang huayneylou ni e nduina kha. Mi tuang live video khou kazauhlouna bam bam gaymei guayna khang ta thuanc ku the. Ravguangc tuang latkaeng ruina nangniw tuang lungning khang chuzaenghmei phungc guang kan diu. Healing sw kan diu. Thowkumhmei tuang lungning khou, ganv khat ganv neina tuang lungning khou sinina, Ravguangc tuang latkaeng rui akhang swmlou e, alung tidailou e twmei tuang nai e tw e thei, comment khou hylou o. Nangniw tuang panty khou taanclouna bam bammei, nangniw lung khou thukmei, nangniw lung khou taanclou bammei khou tei, ai ni Ravguangc ta thuanc ku ncham ni e. Kumna nangniw khou ni huayneylouna bam bam puni e twna heikumna salou nimei tuang e. Kumna class sa kanmei kumna kindly mi tuang video hei share swlou o. Share swlou o twna samei ganv khou, atuang intention ta laalou puni o. Alungning rui tapmei thu, Ravguangc tuang latkaeng ruina thowkumhmei chwnsi zaengsina bammei guay tuang lungning khou healing phungc guang kan diu twmei tuang de. Bible rui sa e, Romans chapter 12 khou heikumna hylou e. Romans chapter 12. Romans chapter 12:15. Rejoice with those who rejoice and weep with those who weep. Neihla bammei nunc le twna neihla nchamlou o, kapmei nunc le twna kap nchamlou o twna sa e. Kaniw daeng khou dungc key lana, zaengsina ryanrana bam bammei nunc daeng khou dungc key lana, nang kaniw kapmei kumcna kap pat ngam mak bam nuh de. Kap pat khang, kaplou khang, nang khou zakmei nai bam nuh de, kadaw chamei maekna bam bam nuh de, kummei tiki thowkumhmei zaengsina bam bammei nunc khou mi tuang gaychamv na hei sini nang rui forward swlou pui ganv khou, dinc kadailou pui ganv khou, you are bearing the burdens, katuang purit ta nang phungc khalou, phungc chamlouna bam bammei tuang e. Mi zaeng khou ruina sei hei mi tuang live video ni kasiamhna tiina bam bammei tuang the. So once again, nzianmei thiu, Ravguangc tuang latkaeng ruina aniu tuang pamrey duangda nunc, aniu tuang chana puna nunc chwnsi zaengsi mak khou, zakmei khou kailouna bam bammei nunc khou share swlouna pu o twna hei kum salou nimei tuang the. Duina khou huayneylou ni e. Thanmei, thanmei, thanliangmei, aniu Pu ringhmei Ravguangc, nang ta thuanc ku e. Nang rui aniu ta nzian e. Aniu zanc tana nang rui aniu ta kaulou e. Aniu tuang paap khou aniu ruina man lana, zakmei khou manlou lana, lung kabiumei khou phumhlou lana, tat pat dat thay makna lipna bam bam khou, sei hei nang rui aniu zanc tana aniu ta phu guang e. Aniu tuang zakmei khou rui aniu ta redeem swlou o. Aniu ta zaengsimei khou rui thuak palou o. Aniu tuang pingmei khou rui, aniu tuang khuay khou rui, aniu ta gu duak palou o, Poubauhmei. Aniu tuang lungning zaengsi bammei kaguay khou neihlamei tiilou da ro. Kabiu bammei lungning guay ta tigaylou da ro. Su bammei tuang zam kaguay ta nang rui tigaylou o, Poubauhmei. Zakmei phaan neihlamei, zaenggaymei tiilou da ro. Zan simei khang zan gaymei, zan than nang rui aniu khang tiilou da ro twna nang khou huayneymei tuang the. Nang rui aniu ta thuakloumei tei meic nunc rui zauc lana, nang hymdauh kan diu, nang ta thuanc ku kan diu, nang khou lwmlou kan diu. Poubauhmei, nang rui aniu ta nzianlou o, suaihiamlou o twna Jisu zanc khou thuanc kuna nai e. Amen. Meic guayna ta thuanc ku the, Ravguangc rui suaihiamlou kan diu.